Saludos cordiales, espero que estés bien usted y toda su familia. Hoy hablaremos un poquito sobre la fogata. Una fogata se mantiene viva cuando cada leño está cerca del otro, pero si se separa, el fuego se apaga. Así también ocurre con la congregación. La unión mantiene viva la fe de todos. Eso nos hace recordar lo que dice el libro de Salmos 22:22 que nos dice, en medio de la congregación te alabaré. Salmos 22:22, bien fácil para recordar. ¿Cuál es la reflexión? Bueno, que al reunirnos para alabar a Dios fortalece nuestra fe y nos une como familia espiritual. Cada reunión es una oportunidad para crecer, aprender y compartir experiencias que edifican. Jehová Dios y su Hijo Jesús se complacen cuando su pueblo se reúne con alegría y sinceridad, mostrando amor y unidad. Así que, ¿cuál es la lección para la familia? Bueno, participar juntos en las reuniones fortalece el lazo familiar y espiritual. También escuchar, comentar y cantar como familia crean recuerdos de fe que perduran para siempre. El hogar se llena de paz cuando todos comparten el mismo amor por la adoración. Pásela bien, nos vemos pronto y recuérdese en suscribir.